Borunta marga Simanjuntak naung gabe henanami. Alani ampara sidoli ni sihombar ni angka paradaton i. Adong do dipasahat nasida songon adat na hombar di paradaton pardongansaripeon i, sinamot na hibul rambu pinudun ma godangna. Nunga huusurhon hami, hualashon hami mardongan mauliate sinamot ni borunta i ampara sidoli raja guguk. Alani adong hata ni situatua na mandokkon poltak bulan tula inna tanggule-tanggule. Molo manjalo sinamot na hibul rambu pinudun ma antong hami Raja Pinem dohot Sinaga margana, dohot ma antong ampara sidoli nami sijalo tintin marangkup marga Raja Guguk na gabe mauliate. Alani ampara sidoli di parsinamotan ni borunta i, molo tung songon dia pe annon na boi hupingganhon hami tu adopan ni ampara sidoli nami Raja Guguk, las ma rohamuna manjalo.